La suerte mala es más rápida que la vista. A veces una bala de muerte le gana a la vida. Y tanto que hace parecer estúpido mirar las piernas de las chicas por la calle. Nosotros junto a ti estamos reunidos, un poco por ti y otro poco por nosotros. Y de nueva cuenta ya no somos los mismos, porque tú sabías bien, la alegría se por ti sacaron. Junto a todo lo demás, preguntándonos deliberadamente ingenuos, ¿a dónde carajo lleva este camión? ¿Y dónde hemos de bajarnos cada uno de nosotros? No hay enemigo señalable para quien no tenía acreedores. Aquí el único delito es estar vivo. Aquí la muerte que se sepa nunca ha dado señales de vida. ¿Y ahora? ¿Dónde se fue el artista? Bueno. ¿Qué onda? ¿Dónde estás? Solas, la ratona y yo. Díselo tú, ¿no? ¿Por qué te pasa? ¿Sabes qué? Mejor vas y chingas a tu madre, sí. ¿Le dijiste a mi papi lo del pastel? Dame un besito. ¿Sabes qué? ¿Qué? Vamos a ir a la calle, ¿sale? Sale, espérame. Voy por mis muñequitas. Y por la chamarra también.
Óiganme, chamacos, ¿qué están haciendo ahí? ¡Córranle a cambiarse! ¡Pero de volada! ¡De volada! ¡Tú también vas a caminar! Camina. Cárgame, si no, no subo. Camina, Ana. Cárgame. Llevan a mi reloj, no sirve. Mire, se me borró. Órale, que yo no me voy a quedar sin la pila. Usted tiene que reponérmela. Entonces, ¿qué, mi Lola? ¿Rolas o no rolas? ¡Ahí viene la camioneta! Ahora sí ya me chingaron por andar cotorreando. Déjame ir a visitar, yo te regreso a ayudarte. ¡Órale, joven! ¡Chingue, carnalito! ¡Vamos a correrle! ¡A levantar la camioneta! ¡Ahí viene la camioneta! ¿Qué pasó? ¿Cómo estás? Ay, ratona. A ver, pásame la que la ve. Mira. Bien. Nos vemos, Cristian. Hoy me van a matar. La sentencia viene de Alá.
mami. ¿Qué onda? ¿Cómo estás? Bien. Qué bueno. Mira la tele a colores. ¿De quién es esa tele? De nosotros. Ah, y sí. Muy a colores. Qué bueno. Ven, ven. Espera, ven, ven. Ahorita voy. ¿Cómo estás? Bien. ¿Qué pasó? ¿Dónde andabas? Por ahí. ¿Qué? ¿Sigues enojada? No, pero te extrañamos. Nunca estás. Pero sí, aquí estoy. Aquí estoy. Tus ojos violentos se quedan clavados. Está borrando la pila, pues se las cambias también. Como no quieres, no, pues también te pasas, mudo. No, a mí no lo digas que me pasas la mitad y no me la pasas. Eres un tranza eso. ¿Cuál te gusta? Mira, la mayoría... Todos, pero el que más es... Pues llévatelo. Nora, ¿me ayudas? Sí, cómo no. Hola, cosita bella. Hola. ¿Cómo estás? Bien. ¿Bien? ¿Sí? ¿Comiste rico? ¿Sí? ¿Por qué tienes ese rayito? Pues, para ver quién me preguntaba. ¿Y tus hijos, Mario? ¿Por qué nunca los traes? Ya ves. ¿Pues qué, Lolita? Ay, hasta para allá. ¿Cuándo nos comemos eso? Ay, no me chiques. Ya déjalo. No le mojes el calzón. Pregúntale. Razona. Razona. Pregúntale, a ver si no se lo mojo. ¿No, Lolita? No, ya vete. ¿Qué? ¿Cuánto rendido? Ya. Luego nos vemos, después que no tengas guaruras. Ya va. Ya te vi, ¿eh? Con que poniéndonos los cuernos a Lomar y a mí. Con el simpatías, no, gracias. ¿Qué pasó? ¿Vamos a la tocada? Yo estoy puesto. Tú dile a Lomar. No está. Se fue de gira. Pero yo sí voy. ¿Conmigo? A ver, chaparrita, ¿cuál de todos estos escoges para que leamos? Mira, este está bonito. ¿Este te no, lo leo? Mi mamita. No, hombre, ven, yo te lo leo, ven. Ven acá, chiquita, ven. Yo te lo leo. Todos te los leo, todos. ¿Sí?
Ay, qué pena, Juana. Mejor no voy. Cuatro. Pero Lola, al rato se le pasa. Seis. No. Siete, no importa. De todas maneras, no tenía boleto. Vamos al salón de belleza. No, yo quiero cantar. Yo soy cantante. Bueno, entonces un baile. ¿Y va a haber galanes? Sí. ¿Sí? Entonces sí, sí voy. Pum, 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 pum. Ya llegamos. Nos paramos. A ver. Ahora vamos. No hay galanes. Sí. Pum, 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 pum. ¿Bailamos, preciosa? Ay, mamá, sí, ya no juego. Ay, déjalo que baile tantito con el gorila. ¿No? No está bueno. ¿Sí? ¿Y con quién va a bailar esta? Con este. Con un galán. Muy ahora. Corre, corre, corre por el bulevar. Corre, corre, corre sin mirar atrás. Corre, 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 ya no puedo más. Corre, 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 ya no puedo más. Solo eso, señora. Es su higiene en general. Viene mal presentada, sucia. No tiene hábitos de limpieza. Eso afecta su interrelación con los demás niños. Les molesta verla tan desaliñada. Hasta mañana. ¿Cómo que les molesta, maestra? Pues, sí, señora, les molesta. Además, sus tareas están tan descuidadas. Yo pienso que... Cuidado. Yo pienso que esto es realmente... ¿Qué hace si van con esto? Ya terminó la clase, ya váyanse. Por favor, no hagan ruido, ya váyanse. Ana, ya ven a hacer la tarea. ¿Después? No, ahorita, te estoy esperando. ¿Y que no puedo ver la tele como siempre? No, desde ahora cuando vayas a hacer la tarea, no puedes ver la tele. Más derechita, derechita, sobre el renglón. Ay, no, más chiquita. Eso, así. Ahora, pero mira, no te salgas de aquí, de esta rayita. A ver. Eso, así, qué bonita. Ahora más panzoncita. Eso. Otra. A ver, Ana. A ver. Ay, mira cómo todas las manos. Vételas a lavar y luego te corto las uñas. Thank you.
con limón y chile o sal, o nada más puro limón. Puro limón y sal, nada más. Me hubieras dicho para hacerle bien su vestidito. Ay, mamá, ¿qué tiene de malo su vestidito? Pues no era igual que el de las otras niñas. La prenda está manchada. ¿Dónde? Aquí. Y aquí. ¿Estos son los que te vas a llevar ahora? Bien. Tendré que cobrarme un 10% sobre estas prendas manchadas. Estos son modelos exclusivos. No los vas a encontrar en ningún otro lado. Ven, ¿a dónde vas? Es que quiero ir a Hernández. Ah, ven, yo te llevo otra vez. Desde el coro.
Por eso cambio mi destino por 3 pesos y un boleto de camión urbano. Cambio mi destino por 100 pesos y un boleto de camión. French fries, ¿eh? Eso nos daban todas las noches en Tijuana, allá donde estábamos tocando. Nada más que con ketchup. Pues yo te voy a dar lo mismo, pero sin ketchup. Pero sí me gustan. Una vez estaba yo comiéndome mis papitas acá, muy tranquilo, y se acerca un gabacho así, medio formal, del Silver Platter, de Los Ángeles. ¿De dónde? De Los Ángeles. ¿Cuánto tiempo te vas? Bueno, todavía no sé. Hay que arreglar algunos detalles del contrato. Podría ser por un año. Voy a conseguir una lana y se las mando para que me alcancen allá lo más pronto que se pueda, ¿sí? Pinches patines. ¿Qué onda las tuyas de regalarle esas cosas? Oye, no exageres, ¿no? No exageres, claro. Como tú vas a estar en Los Ángeles cuando Ana se rompa la madre. Madre, ¿de dónde vienes? Fui a festejar tu viaje a Los Ángeles. Bueno.
cuellito. ¿Y la maleta de mi papi? Se la volvió a llevar. ¿No vas a ir a trabajar? Claro que sí. ¡Anita! ¡Anita! ¡Hola! Te traje una torta de jamón y queso, como te gusta. ¡Ah! Y un refresco. ¿Cómo has estado? ¿Bien? ¡Uy, qué linda! Ya sonó la chicharra. ¡Vete a tu salón! ¡Córrele! ¡Adiós! Pero exóticas. No, así no. Bailarinas. ¿Hawaianas? No. No, así no.
del corazón. En este hotel te voy a llevar. Mira qué jardines, mira qué palmeras. Y mira esta alberca. ¿Ves cómo ese señor carga a su dama? Así te voy a cargar yo hasta que aprendas a nadar, vas a ver. Van a ser unos días inolvidables. Y las noches, pues, ¿qué quieres que te diga? También van a ser inolvidables. Soñar en noches de luna, oyendo que el mar canta, canta, y que pintada en la noche la luna se ve blanca, blanca. Soñar en noches de luna, oyendo que el mar canta, canta. ¿Y eso qué es? ¿Y cómo que es para la isla? Chilindrina, chilindrina, chilindrina de mi amor.
ver, hazte para allá. Ya te sentaste en mi escasa. A ver, ven acá, ahora sí ya. Ya. Ay, qué bonita. ¿Te gusta? ¿Ah? Sí. ¿No? Tengo sed. Un metro que está joven. Tantito, ¿no? Manita, así. Así. Muévete. Chile. Come. Duérmete ya. Bueno, ya. Último te duermes, ¿eh? Otro traguito. Pero ya te vas a dormir. ¿Ven? Chiquito. ¿Qué haces? Sácale. ¿Qué hiciste? ¡Uy, qué muchachita mía tan guapa! ¡Qué bonita quedaste! Y te traigo una sorpresita. Mira. ¿Qué dice? Mira, dice, ratona, aquí te mando la prueba de que por aquí circulan otros ratones de tu especie, aunque ninguno tan bonito como tú. Muchos besos y todo el amor de tu papá. ¿Eh? ¿En dónde dices que vive mi papá? En Los Ángeles. A mí la ratona Mimi me cae gorda. Ana, ¿qué pasa? Mira qué bonita, te la mandó tu papá. Ana, escúchame. Nena, tu papi te quiere mucho. Pensé que no estabas. Ya vamos a comer. ¿A poco tienes hambre, Popotitos? Yo no me llamo Popotitos. Thank you.
¡Ana! ¡Ya vete a comer! Bien rico. Mira, yo me voy a comer este cachotote. Mejor cómetelo tú. A mí no me gusta. ¿Cómo dices que no te gusta si todavía no lo has probado? Anda, cómetelo. Huele muy feo y además tiene aceitunas. Nada más. ¿Eso es todo? No debería exponer así a su hija. ¿Eso es todo? Ya no tenemos nada.
Feliz. Es tu última palabra. ¿Lo prefieres a él? Mil veces. Adiós, mamá. Nunca me vas a volver. Nos veremos, Kate. Nos veremos más pronto de lo que te imaginas. Yo voy a hacer que te sientas la mujer más infeliz del mundo, ¿me oyes? La mujer más infeliz de este planeta. ¿Qué horas de llegar son estas, Lolita? ¿Qué haces aquí? Ya ves. Te estaba esperando. Te lastimé. ¿Dónde andabas? ¿Ahí dónde? Espérate. ¿Qué? Tengo que llegar. ¿A dónde tienes que llegar? A mi casa. A mi casa. ¿Ya sabes? Sí, pero voy solita. ¿Te acompaño? ¿Cómo que no? ¿Qué? ¿Qué pasó, Lola? ¿Sabes qué? Vete. ¿Por qué? De veras, vete. ¿Estás sacada de onda? Adiós.
¿Le pasa algo a la niña? No, mamá, no te preocupes. ¿Puedes quedarte con Ana? ¿Te das un cigarro? Es una bola de cabrones. Es que todos. Todos son una bola de cabrones. ¿A poco no? Sí, pues se los he dicho. Porque así es. Y todos son una bola de cabrones. De plano. Poco no. Siempre he dicho. Son una bola de cabrones. Gracias, ¿eh? Colócate como quedamos, ¿sí? Bien. Ay, este mechón. ¿Qué ocurrencias de tu mamá? Y el 2 de diciembre, mi madre la dirigió a la casa del niño Dios. Aprietas muy bien tus glúteos y el abdomen. El equilibrio es muy importante. No se te olvide. Ah.
voy a enseñar un juego en el que cuenta la confianza en los demás. Fíjate muy bien. Voltéate con el cuerpo muy derechito. Te vas a dejar caer para atrás, pero con los ojos cerrados. ¿Sí? A la una, a las dos y a las tres. ¡Suéltate! Yo no te voy a dejar caer. A ver, uno, dos, tres. Chingando, pues ni que estuviéramos robando, carajo. Pues sí, pero no la hagas de pedo a nosotros. Serena, morena. Estoy hasta la madre. Estoy hasta mi madre. Lo único que quisiera es largarme. Ya está. Mañana nos vamos todos a hacernos una limpia de sal y arena al mar. Órale, cabrón. Yo pongo la nave. Frías.
¡Lola! ¿Qué onda, papás? Pedro le dijo que veníamos para acá. No lo peles. Pélame a mí. Huevados. ¿Y qué? ¿Quieren regresar? Hay que chambearlo. Ya me veo el lunes en el puesto, cabrón. Yo por eso no voy a regresar. ¿Cómo que no vas a regresar? No, no voy a regresar. No tengo a qué. ¿Voy contigo? Pásame el tequila, hijo. Déjala sola, que se aliviane, cara. ¿Qué onda, Lola? ¿Cómo estás? ¿Qué?
que tienes, Lolita. Despacio, si no lo vamos a lastimar más. A ver, bájame un poquito, déjame acomodar. A la luna le alejamos el lugar ese. Para no tener pedos en la vida. ¿A dónde ponemos al lugar, no? Sí. Aquí estoy yo. Te voy a hacer un tecito. Ya estamos más tranquilas, ¿verdad? Sí. Lupe, mira,
Anda ya con tu abuelo. Ayúdalo a que se amarre el calzón, ¿eh? Esa parece como un trenecito, los columpios como las casitas de lejos, eso como Tenochtitlan, eso como... Oye, ¿y tú sabes si te acuestas en una nube, te caes? Pues, pues sí, porque es pura agua, las nubes son pura agua y sí te puedes caer. Pero a lo mejor corremos con suerte y no nos caemos. ¿Y si nos subimos en una nube? ¿Y a dónde vamos? A donde nos lleve el aire. Si tú te vas, si tú te vas, mi corazón se morirá. Si tú te vas, si tú te vas, corazón se morirá si tú te vas. Eres vida mía, todo lo que tengo, el mar que me baña, la luz que me guía, eres la morada, ya visto si tú te vas. Ya no me queda nada si tú te vas. Eres la montaña que busca mi cuerpo, el río en la noche, primavera, invierno. Eres lo que sueño, despierto y si tú te vas. Ya no me queda nada si tú te vas. Si tú te vas, mi corazón se morirá.
mía, el trigo que siembro, todo lo que pienso, mi voz, mi alegría, eres lo que añoro y anhelo si tú te vas. Ya no me queda nada si tú me vas. Eres vida mía, todo mi alimento, la historia que rima si estás en mis versos. Eres la cobija, mi aliento, y si tú te vas, ya no me queda nada si tú te vas. Si tú te vas, mi corazón se pondrá. Si tú te vas, si tú te vas, mi corazón se pondrá. Si tú te vas, no sé, vida mía, cambia todo. Si tú te vas, el sol no me calienta ni modo. Si tú te vas, los días me parecen más oscuros. Si tú te vas, si tú te vas. Mía, todo lo que tengo, el mar que me baña, la luz que me guía, eres la morada que habito si tú te vas. Ya no me queda nada si tú te vas. Eres la montaña que busca mi corazón.